Eric Carroll sy'n gwneud nhw, yn edrych gol o'r ardal Llanbed, ond fi'n gwrw'n mytho yn Aberystwyth, Swyddi Mawr nawr, mi nes i 10 blynedd i gen fel Dean Tan yn gorsaf dan Aberystwyth. Blynedd yn ôl, byddwn ni wedi pidio derbyn i fod yn onest, ond erbyn nawr fi gael amser i ail feddwl, a beth oedd yn meddwl i ni ar y pryd, a siwt oedd wedi effeithio dim ond fi, ond aelodau o'r teulu hefyd. Felly mae'n neis bod ni fel teulu allan bod yn gilydd yma heddi a mwynhau'r diwrnod a cael y teulu i ddeimlo yn rhan o'r wrth gwrth. Do, wel, fe'n ni'n gwneud gwaith gyngarol o'r 94 lan i'r 2 bydau blynedd yn ôl i fod yn onest. I ddechrau o, mi ges i gyfle i yrru roi dan o Geredigion lawr i Mostar yn Bosnia. Y daith gyntaf yna oedd y daith effeithiol mi fwyaf fi'n credu, gweld sut oedd y bobl yn teimlo a sylweddoli bod nhw'n bobl normal cyffredin debyg i ni, dim ond bod y rhyfel wedi effeithio ar eu bywydau nhw. Wel, cerwch yn y bydo, mae'n ni di bach i nawr, jyst i allan i Mostar, a ni'n mynd lawr neu lawr fel lle i ymlacio a mwynhau a enjoyo, ond gan bod ni dal mewn cysylltiad y bobl ar groes holl y beth yna, jyst dygwydd bod, mae rhan amla, mae rhyw jobyn bach yn ôl i fi i wneud tra bod fi na. Ie, a mi'n falch bod fi gallu wneud nhw a wneud rhywbeth i dal cysylltiad dan nhw a wneud rhywbeth i helpu nhw.